أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана Делан пурбанца Суратул Ихласан тафсир дийр ду. Ихлас аьлла ду сурат. Нохчаша цунах къулхӀ олу, иштта цуьнан цӀерашех деана ду, и сахьабашкара деана ду, радияллаху анхум, цара цунах «Къул хӀуваллаху ахьад» олуш хилла боху цара цунах. Ихлас бохург ду, хьо цхьа дог цӀена хилар бохург ду-кх. Ихлас хӀунда аьлла, укх чохь Аллахьан Ӏибадат дара, Аллахьан сифат дуьйцучу меттехь, ша дог Аллахь цхьаъ хилара, цӀена и цхьаъ хилар гойтуш, цунна цхьа а накъост хилар ца хилар гойтуш, и цхьаъ эла хилар гойтуш, цхьаммо и вина ца вина хилар гойтуш, цо цхьа а вина ца хилар гойтуш долу дела. Иштта укхун хьокъехь деана вай хьалха шина дарсехь дийцар, Нас тафсир дечу хенахь, Фалакъ тафсир дечу хенахь вай дийцар, хӀора ламаз тӀехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, деша аьллера аьлла. ТӀаккха и хьадис хьокъехь деана, Ӏукъба ибн Ӏамиргара деана хьадис ду хӀара, радияллаху анху: «أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара соьга амр дира, суна, соьга элира: «أن أقرأ بالمعوذات», аьлла, хӀара муӀаввизат хьо ларвеш долу, жинашех, массо а вочу хӀуманех хьо ларвеш долу сураташ деша аьлла. И царах ду, «في دبر كل صلاة» аьлла. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа и деша аьлла. Уьш милаш ду аьлча, Къулхи, Фалакъи, Наси аьлла. Иштта, окху сурати кхун дозаллашехь деана дерг хьахдийр ду вай. «إنها تعدل ثلث القرآن». ХӀара Суратул Ихлас дуй, Къуръана кхаа декъе декъначу хенахь, цуьнан кхозлагӀа долу дакъа ахь деш санна, ял ю окху хьокъехь аьлла, деана пайхамарга хьадис ду, алейхиссалату вассалам. Абу Дардас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамарга, саллаллаху алейхи ва саллам, пайхамар элира аьлла, алейхиссалату вассалам: «أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن؟» Шух цхьаъ гӀорасиза ву те ахь буьйсанна 10 жуз деша аьлла. ثلث القرآن аьлла. Сулус бохург ду, кхаа декъе Къуръан дешча, цуьнан кхозлагӀа долу дакъа деша ца луш ву шух цхьаъ, гӀорасиза дустучу, ца дешало шуьга аьлла. ТӀаккха асхьабаша элира боху: «قالوا وكيف يقرأ ثلث القرآن؟» Муха доьшур ду цхьана буьйсанна Къуръанан кхозлагӀа долу дакъа аьлла. 10 жуз хуьлу-кх уьш, Къуръан чохь 30 жуз ма дай. قال, пайхамар элира боху, алейхиссалату вассалам: «قل هو الله أحد», аьлла. Ахь ала, и Аллахь цхьаъ ву аьлла. «تعدل ثلث القرآن». Иза цунна ахь и дешча хьуна хуьлуш йолу ял, и нислуш ю хьуна Къуръана кхозлагӀа долу дакъа дуй оццул аьлла. Ахь и сурат дешча, Къуръана кхозлагӀа долу дакъа дешча санна хуьлу хьуна, ял хуьлу хьуна аьлла. Иштта Абу СаӀид ал-Худригара деана хьадис ду хӀара, цхьана къонаха хезар боху, цхьана къонахчунна хезар кхин къонах. «يقرأ قل هو الله أحد», аьлла, и сурат доьшуш хезар цунна, «يردد», юха-юха доьшуш, юха-юха доьшуш. «فلما أصبح جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ӏуьйренга Ӏуьйре тӀееанчу хенахь, буьйса дӀаяьлча, и къонах веана-кх важа пайхамар волчу, шена важа къонахчо и буьйсанна юха-юха и доьшуш, и шена гиначу хенахь. «فذكر ذلك له», пайхамарга дийцира цо и, алейхиссалату вассалам. «وكأن الرجل يقالها، يتقالها». Оцу къонахчунна цо и цхьа сурат бен ца доьшу цхьа. Цо деш дерг цхьа кӀезиг хеттера цунна аьлла. فقال, пайхамар элира, فقال رسول الله, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ шен карахь долчунца дуй ма бу ша, «إنها لتعدل ثلث القرآن». И къулхӀ дуй, Ихлас сурат дуй, иза Къуръан кхаа декъе декъча, и кхозлагӀа долу дакъе кхочуш ма ду хьуна аьлла. Оццул аьлла. ТӀаккха иштта Ӏукъба ибн Ӏамирс дийцина хьадис юкъахь вай хьалха а дийцира иза, «ما أنزل مثل المعوذات» аьлла, доьссина ма дац, Фалакъи, Къулхи, Нас, и санна долу сурат доьссина ма дац, царна юкъе ду-кх и къулха, «في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن». Таврат чохь Мусан тӀедоьссина долу, Инжил чохь Ӏийсан тӀедоьссина долу, иштта Фуркъан, Къуръан чохь цунна кхочуш, цаьрга кхочуш долу сурат дан ма дац аьлла. Иза Ӏукъба ибн Ӏамирс дуьйцуш ду: «لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара кхийтира шех боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقال لي», цо шега элира: «يا عقبة بن عامر», хӀай, Ӏамир кӀант Ӏукъба аьлла. «ألا أعلمك سورا ما أنزلت في التوراة ولا في الزبور ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلهن». Ас цхьа сураташ Ӏамадай хьуна, и санна долу сураташ доьссина дац хьуна Таврат чохь, Забур чохь, Инжил чохь, я Фуркъан, Къуръан чохь аьлла. «لا يأتين عليك ليلة إلا قرأتهن فيها». Цхьа буьйса ма йогӀийла хьуна, ахь буьйсан чохь уьш доьший бен аьлла. «قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس» аьлла. قال, Ӏукъбас элира боху, Ӏукъбас дийцира боху: «فما أتت علي ليلة إلا قرأتهن فيها». Цхьа буьйса хьуна еана ма яц, ас буьйса чохь и кхо сурат ша доьший бен аьлла. «وحق لي ألا أدعهن», хьакъ ма дара суна уьш Ӏад ца дита, «وقد أمرني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано деша ма аьллера соьга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. Иштта вай хьалха дийцар, Къулхи, Фалакъи, Наси, уьш Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш ду аьлла. Иштта вай дийцар, уьш хӀора ламаз тӀехь доьшуш ду аьлла, дийцар вай. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа цомгуш хилча, доьшура цо, доьшура, доьшура, дегӀа тӀе хьокхура цо аьлла, иштта вай дийцар, буьйсанна дӀавижчу хенахь, хьалаваьллачу хенахь, куьйгаш чу доьшура, доьшура, юха хӀуппа олуш, дин дегӀа тӀе, хьан мел, ницкъ мел кхочу, хьан куьйгаш дӀа мел кхочу, хьокху аьлла а деара вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш волчу хенахь, ша цунна доьшура, доьшура, ша цунна тӀе хьокхура аьлла, Ӏайшас иза дийцар вай шадерг а. ТӀаккха делахь тахана кхин цхьа сов дозаллаш ду укх сурате, и дозаллаш хӀинца Къуръан кхаа декъе декъча, и кхозлагӀа долу дакъа санна Ӏа и дешна хуьлуш хилча, цу чохь дуккха хӀума хила ма деза. Ӏеламнаха окху суратул Ихласех оккхул даккхий жайнаш язйина оцу цхьана суратех лаьцна. Оццул доккха сурат ду иза. Цундела хьалха вай баккхийчу наха берашна Ӏамадора, къулхӀа деша олу, диканехь, вонехь олу доьшуш лелош дара-кх, цу чохь оццул дукха пайданаш болу дела. ТӀаккха: «من دعا بما تضمنته من أسماء فقد دعا الله باسمه الأعظم». АллахӀ Ӏазза ва Джалла дукха хьадисашкахь аьлла, АллахӀа йоккха, йоккха, уггар сийлахь йолу цӀе ю аьлла. И цӀе муьлха ю, мичахь ю аьлла, Ӏеламнехан къовсам хьалха дӀабахана болу умматаш юкъахь, вай цхьаболу Ӏеламнах буьйцучу хенахь, цунна Дела уггар йоккха йолу, сийлахь йолу цӀе йоьдуш хиллера. ХӀун цӀе ю иза? Ахьа и цӀе йоккхуш Деле дехча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан доӀан жоп ца луш, хьо ца вуьтуш йолу цӀе ю иза. И цӀе окху сурат чохь ю аьлла Ӏеламнаха. Мичара даьлла царна? Бурайдас дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа къонах хезнера олуш, цхьа къонахчо олуш хезнера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم إني أسألك بأنك أنت الله», аьлла. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху, хӀунда аьлча хьо АллахӀ волу дела. «الأحد الصمد», хьо цхьаъ волу дела. Ас-Самад, массо а халкъе хьожуш, массо а халкъа шайн хьашт, шайн хьашт хилча хьо волчу хьоьга боьрзуш, хьоьга боьрзуш, хьоьга хьашт болуш ша долу халкъ, хьо цхьаьнгге хьашт а воцуш хьо волу дела. «الذي لم يلد ولم يولد», ахь цхьа а ван а ца вина, я хьо цхьамма ван а ца вина, «ولم يكن له كفوا أحد», АллахӀца нис волуш, цунах тера волуш, цхьа а ван а вац цунна, накъост вац цунна. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد سأل الله باسمه الأعظم». Иштта сурат чохь, сурат царна цу чохь долу Делан цӀераш йохуш, доӀа дина волу къонахчо лаьцна элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: Дела уггар сийлахь йоккха цӀе йоккхуш дехна цо. ХӀун цӀе ю хаьий хьуна? «الذي إذا سئل به أعطى». Ахь и цӀе йоккхуш Деле дехча цо хьуна луш йолу цӀе ю хьуна. «وإذا دعي به أجاب». Ахь и цӀе йоккхуш Деле доӀа дича хьан доӀан жоп луш йолу цӀе ю хьуна аьлла. Кхин хӀун ду дозаллаш доккхунах? И сурат дезаш хилла волу стага ялсамани чу гӀур ву-кх, и къулх дуй, Ихлас сурат дезаш хилла волу стага ялсамани чу гӀур ву-кх. ХӀунда, мичахь деана? Анас дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху, Анас ибн Малик вуй, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ансараш, Мединатехь хилла, пайхамар хьавеанчу хенахь цу нанас, шен хьуна ГӀумайсо а бохуш хилла боху цу нана. Я РасулаллахӀ, хьуна иштта кхин совгӀат дацара шен, делахь хӀара кӀант ву шен 10 шо кхаьчна. ХӀара хьуна гӀуллакх дан, ахь бохург дан, хӀара дӀалур вара ша хьоьга аьлла. Хьуна хьадала вадалча хир вара аьлла. Иштта خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين аьлла, 10 шарахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх хьоьжуш лелла ву ша аьлла. ЦӀаллиг цкъа ша цхьа динчу хенахь, хӀара иштта хӀунда дина ахь, я ша цхьа ша ца динчу хенахь, хӀара дан хӀунда ца дира аьлла, цкъа а бехк баьккхина бац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. Аса Анасо боху, радияллаху Ӏанху: كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء. Ансарш Мединат охьало бу-кх, царах церан хьалха волуш Къуба маьждиг ду-кх Мединатехь. Оцу Къуба маьждиг чу хьалха волуш цхьа къонах вара боху. وكان كلما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة مما يقرأ به افتتح قل هو الله أحد. Цо хӀун деш хилла? Ша цхьа ламаз тӀехь хьалха ваьлча, Фатихьа деш, цул тӀаьхьа сурат доьший. И сурат ша дешале, суратан хьалха къулхӀ доьшуш хилла боху цо, тӀаккха цул тӀаьхьа важа сурат тӀедоьшуш хилла боху цо. حتى يفرغ منها ثم يقرأ سورة أخرى معها. وكان يصنع ذلك في كل ركعة. ХӀора ракаӀатехь дора цо боху. Ша Фатихьа доьший, цул тӀаьхьа къулхӀ доьший, тӀаккха бен важа тӀедеша дезаш долу сурат ца доьшура цо. فكلمه أصحابه فقال, тӀаккха тӀаьхьахӀиттина болу нах элира боху цуьнга, иштта хӀунда до ахь, хӀунда доьшу ахь и къулхӀ аьлла, я Ихлас? إنك تفتتح بهذه السورة ثم لا ترى أنها تجزئك حتى تقرأ بأخرى. И сурат доьший, и деш цунца тоам хӀунда ца бо ахь къулхӀица? И цул тӀаьхьа дӀахьа кхин сурат тӀе ма доьшу ахь аьлла. فإما أن تقرأ بها وإما أن تدعها وتقرأ بأخرى. Я и деш, и къулхӀ деш, я и къулхӀ а ца доьшуш, ахь тӀаьхьа тӀедоьшуш долу я важа сурат, и шиъ цхьаьна хӀунда доьшу ахь аьлла. فقال, цо жоп делла хилла боху: ما أنا بتاركها, аьлла, ша и сурат Ӏаддуьтур долуш вац аьлла. Ша и къулхӀ ца доьшуш, цхьа а сурат доьшур дац. ХӀора ракаӀатехь доьшур ду ша аьлла. ТӀаккха: إن أحببتم أن أؤمكم بذلك فعلت، وإن كرهتم تركتكم, аьлла. Ас хӀинца ма-дешшара со доьшу а доьшу, аша со Ӏадвитахь, ас ламаз дийр ду шуна хьала а волуш. Шу реза дацахь, тӀаккха ша хьалха вер вац-кх аьлла боху цо. وكانوا يرون أنه من أفضلهم. Царна шайх уггар гӀоле верг хеташ вара иза боху, Къуръан тӀехь, Ӏибадат тӀехь. وكرهوا أن يؤمهم غيره. ТӀаккха царна ца лаьара боху иза воцчу кхиниг шайна хьалха валийла. فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уьш баьхкинера, пайхамар ваханера уьш болчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أخبروه الخبر. Цара дӀадийцира боху. И асна лаьцна, шайн юкъахь хилла долу хӀума, цо деш долу хӀума лаьцна. فقال, пайхамар элира боху: يا فلان, хӀей хьенех, аьлла хьакъикъан. ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك به أصحابك, аьлла. Аса хьайн накъосташа хьайга де бохург хӀунда ца до ахь? ХӀун бахьана ду ахь цара бохург ца дар аьлла? وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة. И хӀора ракаӀатехь и сурат хьоьга доьшуш дерг хӀун ду, хӀунда доьшу ахь аьлла? فقال, цо жоп делира боху: إني أحبها, аьлла. Суна дукха деза и сурат аьлла. فقال, пайхамар элира боху: حبك إياها أدخلك الجنة. И сурат хьуна дезар бахьана долуш, ялсамани чу вигна хьо цу хӀумано аьлла. Хьан сурате болчу безамо ялсамани чу вигна хьо аьлла. ТӀаккха кхин хӀун ду цу хьокъехь деана? Нагахь санна цхьанне и сурат деша лиъний, и сурат деша, и сурата деша дезаш хилла верг варий, и АллахӀана везар ву-кх боху. وهي صفة الرحمن, къинхетаме волу Рахьман АллахӀ вуй, цуьнан сифат, куц дуьйцу сурат ду иза. ТӀаккха иза Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, цуьнгара деана ду хьадис. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, بعث رجلا على سرية. Цхьа тоба, гӀазоте цхьа тоба йогӀуьйтуш, царца хьалаваьккхина цхьа къонах вотан хилла цо. وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. Цо деш хилла иштта, ша ламаз дечу хенахь сурат доьший. Юха цул тӀаьхьа, цу кхо, вукхо санна деш ца хилла, цо хьалхаволчо, хӀун деш хилла, хьалхаволчо къулхӀ хьалха доккхий, цул тӀаьхьа кхин сурат доьшуш хилла. ХӀокхо бӀостанехьа деш хилла. Кхин сурат доьший, цул тӀаьхьа къулхӀ доьшуш хилла цо. ТӀаккха, فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم, хьабаьхкинчу пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцина цара. فقال, пайхамар элира боху: سلوه لأي شيء يصنع ذلك, хаттал цуьнга, хӀунда до цо аьлла. Цара хаьттира боху, فقال, цо жоп делла боху: لأنها صفة الرحمن, хӀунда аьлча иза къинхетаме волу Рахьман вуй, АллахӀ вуй, цуьнан сифат долу дела. Цуьнан куц дуьйцу сурат и долу дела. وأنا أحب أن أقرأ بها, суна деза-кх и сурат царна, и Къуръан тӀехь, Къуръан ас ламаз тӀехь и сурат дешар дезаш ву ша аьлла. А пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أخبروه أن الله تعالى يحبه. Аша цуьнга дӀахоуьйтийла, АллахӀана иза везийла аьлла. ТӀаккха иштта кхин цхьа хьадисангахь а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хезара и сурат доьшуш. ТӀаккха пайхамар жоп делира боху: وجبت له الجنة, ялсамани ваджиб хилла-кх цунна аьлла. ХӀара хьадис Абу ХӀурайрас дийцина ду, радияллаху Ӏанху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа къонах хезний боху доьшуш: قل هو الله أحد حتى ختمها. يقرأ قل هو الله حتى чекхдаллалц сурат доьшура боху цо. فقال, тӀаккха цо дешча пайхамарс элира боху: وجبت аьлла, ваджиб хилла-кх цунна аьлла. ТӀаккха пайхамар хаьттира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ваджиб хилла? ХӀун ваджиб хилла цунна аьлла? Пайхамар жоп делла боху: الجنة аьлла, ялсамани. ТӀаккха пайхамар Абу ХӀурайрас боху: فأردت أن آتيه فأبشره. Суна лиъне сиха ван къонахчун кхаъ баккхахьара. فآثرت الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар хӀума яа гӀерташ вара цига, пайхамар царна и хӀума яа хьалха а даьлла, и волчу цуьнга кхаъ ца боккхуш висар ша боху. ТӀаккха, وفرقت أن يفوتني الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар царна яа ма яара, иза цунна ша тӀаьхьа висина кхера а велла, ца елира ша боху. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа ша хӀума еана ваьллачул тӀаьхьа къонах волчу хьавеара ша, فوجدته قد ذهب, шена дӀавахана хилира аьлла, и кхаъ цунна баккха ца кхиира ша аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къонахчо Ӏуьйра ламаз тӀехь доьшуш и шена гиначу хенахь, пайхамар элира боху: هذا عبد آمن بربه, пайхамарс элира боху, хӀара лай шен Деле иман диллина лай ву аьлла, цу хьокъехь иштта деана ву. Джабирс дийцина хьадис ду хӀара, цхьа къонахчо, цо ламаз тӀехь, шен Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат дечу хенахь цигахь доьшуш дара иза, قل هو الله أحد аьлла. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: هذا عبد آمن بربه, хӀара лай, Делан лай вара, шен Деле иман диллина долуш аьлла. Иштта пайхамар ша витр ламаз дечу хенахь, и къулхӀ доьшура цо аьлла. Цо муха деш хилла? Витр кхаа ракаӀат доккху витр. Витр масийтта агӀор ду дан йиш йолуш. Делахь цхьа аттахьият доьшуш, кхо ракаӀат деша йиш ю хьан, ши ракаӀат деша, салам делла, аттахьият деш, цул тӀаьхьа аттахьият деш, салам делла, цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат дан йиш ю хьан. Делахь гӀолехь дерг кхо ракаӀат цхьаьна дан йиш ю, цхьана аттахьият царна и гӀолехь дерг ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха доьшуш хилла? سبح اسم ربك الأعلى доьшуш хилла дуьххьара ракаӀатехь. ШолгӀа ракаӀатехь قل يا أيها الكافرون доьшуш хилла, кхозлагӀа ракаӀатехь قل هو الله أحد доьшуш хилла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз ду, цигахь доьшура цо аьлла. Дуьххьара ракаӀатехь قل يا أيها الكافرون доьшура, шолгӀа ракаӀатехь قل هو الله أحد аьлла, иза а деана ду Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха хӀинца хӀара сурат Маккахь доьссина ду я Мединатехь доьссина ду? ХӀара сурат Маккахь доьссина ду, тӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха Мединатехь доьссина ду аьлла, кху хьокъехь деана ду. Окху сурати Ӏалашонаш хӀун ю? Ӏалашо хӀун ю окху сурати аьлча? بيان ما يجب لله من صفات الكمال. Ахьа кху тӀехь билгалдеш ду АллахӀан кхоччуш долу сифаташ дарий, вай АллахӀана дӀадала дезаш долу кхоччуш долу сифаташ, уьш билгалдеш деана ду хӀара. وبيان ما يجب تنزيهه عنه من النقائص والأمثال. Иштта кхузахь билгалдеш ду вайна тӀехь дерг, массо а кхачам бацарехь АллахӀ цӀанвеш. Цунна хӀуманах цӀена, кхачам боцуш долу хӀуманашех АллахӀ цӀена хилар билгалдеш ду хӀара сурат. ТӀаккха окху сурат чохь дехкина долу, окху чохь дехкина долу коьрта теманаш хӀун ю аьлча, АллахӀ цхьаъ хилар билгалдоккху окху сурат чохь, иштта АллахӀан кхоччуш долу сифаташ билгалдоккху, тӀаккха массо а халкъ АллахӀе хьашт хилар, шайн холчу хьолехь Деле уьш боьрзуш хилар гойту окху сурат чохь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо цхьа вина а вац, цхьанний да а вац иза, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаммо вина а вац. Цхьанна кӀант а вац иза. Иштта АллахӀ цхьа а нийсархо а вац, накъост вац, ша цхьаъ хилар а гойту оцу сурато. ХӀинца ара ша мел дерг оцу суратан тафсир дале, деш хьалха, деш хьалха яра кхара ша дерг. ХӀинца тафсир дийр ду Делан пурбанца. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Ахь ала боху. بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа бисмиллахӀ, аса дӀадоладо. Бисмилла, АллахӀ, АллахӀ аьлла Делан цӀарца, Ар-Рахьману иза, дуьнен чохь бусалба нахах массарах къинхетам беш верг, Ар-Рахьиму, эхартахь бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург. Къинхетаме верг, къинхетам беш верг ву-кх иза. Цунна дӀадолийначул тӀаьхьа тӀаккха боху: قل هو الله أحد. قل, дӀаала ахьа, я Мухьаммад. ХӀун ала? هو, иза, الله, АллахӀ ву хьуна, муха ву? أحد, цхьаъ ву-кх иза. Ахьа дӀаала, иза АллахӀ цхьаъ ву. Цхьаъ бохург ду, цуьнца накъост вац. Иза бен шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьаъ вац. Я цкъа хилла а вац, я ван а вац, я хир волуш вац. Цхьаъ ву-кх и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна до-кх вай ша долу Ӏибадат. Цо аьлла дела бен, цо аьллачу агӀор бен ца до-кх вай Ӏибадат. Цуьнга доьху вай, цуьнга кхойкху вай, цунна тӀе товжу вай, цунна Ӏибадат до вай, цуьнга хьашт ду вай, цунна диканийн сатесна ду вай, гӀонех ларлуш ду вай, цо кхоьллина йолу ялсамани даха сатуьйсуш ду вай, цо кхоьллина йолу жоьжахатех кхоьруш ду вай, ларлуш ду вай. И резо гӀерта вай, и веза вайна, цул дукха хӀума цхьа а ца деза вайна. АллахӀ, قل هو أحد, дӀаала, и АллахӀ цхьаъ ву хьуна. Цуьнца цхьа а накъост вац хьуна бохург ду иза. Я цкъа хилла а вац. ТӀаккха. الله الصمد. И АллахӀ Самад ву. Самад бохург массо а сифаташкахь шен кхоччуш верг ву хьуна иза. АллахӀ кхоьллина долу халкъ дуй, уьш ша шайн сингаттам, гӀайгӀа, бала беача, шайн хьашт кхочушдайта шега воьрзуш берг ву-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо мел кхоьллина долу халкъ дуй, уьш ша шега хьашт дерг ву-кх иза. Амма иза цаьрга хьашт вац. Вайга хьашт вац иза. Вай ду цуьнга хьашт. Вайн дуьнен чохь вай мел деха, вай мел хуьлуш долу хало тӀеэцча, хӀуъа дича, вайн мел чӀогӀа дукха хьашт ду-кх вай. Ша долу хьашт вай Деле доьхуш верг ву-кх иза. Цуьнга вай хьашт дерг ву-кх иза. Халонгахь вай цуьнга бен ца доьрзу-кх вай. Аттонехь, халонехь Деле бен вай дерза дезаш воцург ву-кх иза. Амма вай цуьнга хьашт ду, иза вайга хьашт вац. Иза кхачаме ву массо а агӀор. Массо а агӀор кхачам, шегахь кхачам берг ву-кх иза. Уггар хаза долу, кхачаме долу, кхоччуш долу сифат шегахь дерг ву-кх иза. لم يلد. Цо цхьа а ван а ца вина хьуна. ولم يولد. Иза цхьаммо ван а ца вина хьуна. لم يلد, иза цхьанний да а вац хьуна. ولم يولد, иза цхьанний кӀант а вац хьуна. Окху дукха аяташ даьхкина-кх, ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. АллахӀ, ما اتخذ الله من ولد. Да, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен кӀант ца лаьцна хьуна. وما ينبغي له, цунна там бацара и лаца. Дукха. تكاد السماوات يتفطرن. Стигланаш лаьтта ед дӀаяла гергара цара аьлла долу хӀума. أن دعوا للرحمن ولدا. Къинхетаме волчун цара цунна кӀант ву алар. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Керстанал дина хьуна шаьш аьлла болчара, АллахӀ кхааннех цхьаъ ву аьлла. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Керстанал дина хьуна Ӏийса, Марьям кӀант Ӏийса Дела ву баьхначара. Цундела уьш, окху аято, масийтта окху дуьнен тӀехь мел жуьгташна Жуьгташна бохург харц до, дӀадоккхуш ду-кх аято. «وقالت اليهود عزير ابن الله», Ӏузайр кӀант, Делан кӀант ма аьллера жуьгташа. Оха «لم يلد» боху. Оцу цхьа а ца вина. ТӀаккха жӀар дин тӀехь болчара ма аьлла: «المسيح هو ابن الله. لقد كفر الذين قالوا إن المسيح ابن الله». Иштта: «لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث، لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم». ХӀа. «إن الله هو المسيح ابن مريم» аьллачарна жоп луш ду-кх. Марем кӀант Ӏийса Дела ву баьхначарна, цуьнан кӀант ву баьхначарна, массарна мушрик нахана, маликаш Делан йоӀарий бу баьхначарна. Мушрик нах иштта олуш хилла. Массо а тобанашна цара дуьйцург харц хилар гойтуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «لم يلد ولم يولد» аьлла. Яхана хенахь хӀунда аьлла? «لم يلد» аьлла. Яхана хенахь «لم يلد» аьлла. ХӀунда аьлча цара цо лаьцна аьлла, яханчу хенахь цара аьлла дела: «اتخذ الله ولدا» аьлла. АллахӀ цуьнан кӀант ву аьлла. Цара аьлла дела, Ӏийса Делан кӀант ву аьлла, цара баьхна дела. Цундела яхана хенахь. «ولم يولد». «ولم يولد» аьлла кхунна, «ولم يولد», хӀара АллахӀа цхьаммо ван а ца вина. Цара ца баьхнехь а, делахь а, царна кхоччуш жоп луш боху. Кхо цхьа ван а ца вина, кхунна цхьа кӀант а вац, я кхечо хӀара а ца вина, кхунна да а вац. АллахӀ шен да а вац аьлла дӀахадош, аьлла до, аято хадо. ТӀаккха: «لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد». Иштта вацара АллахӀан Ӏазза ва Джалла цхьа а накъост вацара цунна. «ولم يكن», хилла а вац цунна. «ولم يكن له», хилла а вац цунна. Накъост цкъа а хилла а вац цунна. Хир волуш вац, ван а вац, хилла а вац. Цхьаъ ву иза. Цунна цхьа а хьашт а вац, сийлахь, веза верг ву иза. ТӀаккха, окху тафсирехь, окхунна хьокъехь деана доцца аьлча, хӀинца хӀун дийр ду? ХӀара кхо сурат ду тӀаьхьа деана долу. Вай кхеза тафсира цхьа деха тафсир дира вай, делахь цхьа хӀинца маьӀна чулоцуча доцца тафсираш дийр ду вай кхаа суратан. Фалакъи, Наси, Къулхи, Фалакъи, Наси кхаа суратан доцца маьӀна доккхур ду вай, оцу маьӀнаха вай мел дийцина долу хӀума, и чулоцур долуш. Цунах коьрта чохь дӀагулдийр долуш, дӀачӀагӀдийр долуш. Ӏеламнаха хӀун деш хилла хьалха жайнаш чохь? Цара, дӀабахана болу Ӏеламнах, салафаш хӀун деш хилла, цхьа хӀума деха дийца а дуьйцу, цул тӀаьхьа доцца хьуна чулацам хьалуш хилла, хуласа. ТӀаккха тӀаьхьабаьхкина болу мутааххиринаш, цара бӀостанехьа до, цара хӀун до? Цу дуьхьа доцца хӀума хьагӀ а дой, цул тӀаьхьа хьадоссуш хилла. Иштта пайда бу. Делахь а вай дӀабахана болу Ӏеламнаха деш дерг дийр ду. Вай Къулх, тахана дийцинарг дара вай, бисмиллахир-рахманир-рахим, Дела АллахӀ цӀарца дӀадолу, ар-Рахман, къинхетаме верг ву иза, дуьнен чохь бусалба нах, керстанах массара къинхетам беш верг ву, ар-Рахима, къематдийнахьа бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву иза, керстанах къематдийнахь бийр бац, дуьнен чохь. Бан бай цо, къул, дӀаала, я Мухьаммад, хӀува Аллаху ахьад, иза АллахӀ цхьаъ ву хьуна. Цунна цхьа а накъост вац хьуна. И цхьаъ ву хьуна. Цунна, и цхьаъ ву, иза шен Ӏибадат хьакъ долуш верг иза бен вац хьуна. Аллаху Самад, Самад ву хьуна, Самад бохург ду, АллахӀа кхоьллина долу халкъ дуй, уьш ша цуьнга хьашт берг ву хьуна иза. Иза цаьрга хьашт а воцуш. Церан хьашт кхочушдеш ву хьуна. Шен халонгахь. Муьлхха дуьнен чохь болу АллахӀа халкъана хьашт и кхочушдеш верг ву иза. Шен хьашт кхочушдайта и волчу боьрзуш берг, цуьнга боьрзуш берг ву иза. Иза цхьаьнгге хьашт воцург. Лам ялид ва лам юлад. Цо цхьа а ван а ца вина хьуна, я иза цхьаммо ван а ца вина хьуна. И бохург ду, лам ялид, иза цхьанна да вац хьуна иза, ولم يولد, я цхьанний кӀант а вац хьуна иза. ولم يكن له كفوا أحد, цунна царний цӀа накъост хилла а вац хьуна, цунца нийса хир волуш. Цунна гӀо деш хилла а вац, ша цхьаъ вуй, кхача вуй, цунна цхьаьнгге хьашт вац иза. Иза Къулхи тафсир дара. Ихласи тафсир дара. ХӀинца Фалакъи тафсир дийр ду вай. Дагадоуьйтур ду-кх вай динал тафсир. Къул, بسم الله الرحمن الرحيم аьлча, قل, ахьа дӀаала, я Мухьаммад, أعوذ برب الفلق, со ларло-кх, со верза, со ларло-кх, хьанца, برب الفلق, Ӏуьйре юй, Ӏуьйре кхоьллина волу Дела вуй, АллахӀ вуй, цунна царний ларло со. Хьанах ларло? من شر ما خلق. Цо мел кхоьллина долчу хӀуманна чохь долу мел долу вонах. АллахӀа кхоьллина долу хӀуманаш дуй, оцу кхоьллина долу хӀуманаш чохь долу вонах ларло ша. Мила хуьлийла? Ӏуьйре тӀейогӀу, буьйса дӀайолий. Буьйсанна арайолуш йолу текхарг хуьлийла, я скорпион хуьлийла, чоӀург хуьлийла, гезг хуьлийла, жинаш хуьлийла, я цу буьйсанна наха къу хуьлийла. Милла валахь буьйсанна мел хуьлуш долу вон хӀума. Я оха дуьнен чохь АллахӀа кхоьллина долу муьлхха а халкъ дуй, цу кхоьллина долу халкъ адамаш далахь, жинаш далахь, хьайбанаш далахь, акхаро елахь, церан мел долу вонах а ларло ша, цунна царний, цунна со ларвар доьху бохург ду иза. ومن شر غاسق إذا وقب. И буьйсан бода бац и тӀебеанчу хенахь, и бода тӀебеанчу хенахь, буьйсан, оцу боданах ларло ша, оцу бода чохь мел хуьлуш долу вочу хӀуманах ларло ша. Ларло вай. Ларло ала ахь боху цо, ларло ала ахь боху пайхамаре. ومن شر النفاثات في العقد. Иштта вон синошех ларло, иза шаьш бозбунчалла лелочу хенахь, шаднаш а даьлла, цу шаднаш тӀе хӀуп болуш, туйнаш а долуш, шаднаш беш болу, зударий хуьлийла уьш, я боьрша нах хуьлийла уьш, вон синош ду, боьха синош. Церан вонах а ларло. ومن شر حاسد إذا حسد. Иштта ахь ала, со ларло, Деле со ларвар доьху ас, من شر حاسد, хьагӀ лаьцнаш верг, хьагӀ йолу стаг вуй, цо и хьагӀ лаьцначу хенахь, и хьагӀ лелочу хенахь, цу хьагӀан вонах а ларло со аьлла. ХӀинца Нас сурат дуьйшур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Ахь ала, я Мухьаммад, я Мухьаммад. أعوذ, со ларло-кх, ас со ларвар доьху, хьанца ларло со, хьаьнга ларвойтуш ву ас со? برب الناس, адамашийн Дела вац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна царна ларло ша, ларло ша, оцу адамашех ларло, мел долу вочу хӀуманах ларло ша. Адамаш дукха зенаш деш адамаш ма дуй вайн. Церан оцу адамашех, оцу адамашийн Дела вуй, цунна царна ларло ша, оцу адамашех ларло, жинашех массарах ларло. ملك الناس, оцу адамашийн эла волу, оцу АллахӀ царна ларло ша. Цунна со ларвар доьху бохург ду аса. Ду иза. إله الناس, Дела, оцу адамашийн Дела вуй, цунах Дела вуй, оцу адамашийн Дела, цара цунна Ӏибадат деш волу. Цунца ларло со, цунца со ларвар доьху ас. Хьанах? من شر الوسواس الخناس. Васвас деш долу. И шайтӀа дуй, оцу шайтӀан хьуна даг чу вон ойланаш кхуьйсуш долу. Цу кхуьйсуш йолу вон ойланаш яц, من شر, вонах ларло ша, الوسواس, даг чу вон хӀуманаш кхуьйсуш долу, الخناس, шайтӀа дац. Ханнас бохург ду, Дела хьахош меттехь къайладолуш, юха цул тӀаьхьа хьадогӀуш. Дела хьахочуьра вай севцинчул тӀаьхьа, Ӏибадатчуьра севцинчул хьадогӀуш долу и ханнас, цо даг чу кхуьйсуш долу вочу хӀуманашех, цунна вонех ларло ша. الذي يوسوس في صدور الناس, нехан дегнаш чу вон ойланаш туьйсуш долу, вониг хьоьхуш долу. Хуьлийла и вонаш хьоьхуш долу и шайтӀанаш, من الجنة والناس. И шайтӀанаш адамашех, жинашех долу шайтӀанаш хуьлийла иза, я адамашех долу шайтӀанаш хуьлийла. Адам шайтӀа олу-кх вай баккхийчу наха. Иза ду иза. А шайтӀо беш болу болх хьуна беш хилча, а шайтӀо деш долу вониг деш хилча, цундела олу шайтӀанаша, адам, жинашех хуьлу шайтӀа, адамашех а хуьлу. Муха хуьлу аьлча, жинашам, а жинаш бохург дина, царна муьтӀахь долуш долу адамаш дац, цул тӀаьхьа цо хьуна, а шайтӀа жинаш деш дерг цо а до хьуна, вониг хьоьху цо, вониг де олу хьоьга цо. Оцу массо а вочу хӀуманах. И хӀара кхо сурат дуй, вай дӀадоьдуш деша дезаш ду буьйсанна. ХӀора ламаз тӀехь деша дезаш ду. Ӏуьйранна, суьйранна деша дезаш ду. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалам, массо а хенахь доьшуш хилла ду хӀара, вайга деша аьлла а ду хӀара. ХӀара сурат деза сурат ду вайна хиъна, хӀара вай дахарехь Ӏамал еш хьадаха дезаш ду вай. ХӀинца тӀедогӀучу дарсехь Делан пурбанца Фатихьат дуй, вай доьшуш долу бисмилла дуй, и дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча вайна уггар чӀогӀа оьшуш долу ламаз, Ӏибадат, ламаз ма ду, хӀора дийнахь пхиъ деш, иза дукхачара нийса ца доьшу иза. ТӀаккха дукханаш цу маьӀнах кхета а ца кхета. Вай Дала мукъалахь и нийса деша хьовсур ду, Ӏамадо хьовсур ду, цул тӀаьхьа, и ламаз тӀехьа, и оцу маьӀнаш дага а лоцуш, ойла тӀе а йоцуш, и АллахӀана Ӏазза ва Джалла кхоччуш хьакъ дӀалуш ламазаш дан Ӏемар ду вай. ИншаАллахӀ. ХӀинца жима хаттарш йина, жоьпаш делла, дӀадерзор ду вай Дала мукъалахь. Дарс дӀаерзор ду вай. Жимма тӀехьа луш даре. Шен хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна. Цхьа хӀума еза хӀума латто. ДӀай цхьа мутат ца ас хӀума. Вот. Алла массарна хуьлда. Каш тӀеяьлла буц дӀаяккха мегий боху. И каш мел лекха хила, мел лекха хила деза, хила мега. Каш тӀеяьлла буц дӀаяккха, кешнаш цу тӀеяьлла буц дӀаяккха езий, ца езий аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис хӀума ас ца дешна, цунах лаьцна. ТӀаккха цу тӀе дӀаяккха мегий, ца мегий аьлча, кхин новкъа хӀума дац-м олу иза дешна нах. Цхьаболчара макрух ду олу, дезаш дац, хӀунда аьлча хьадис ду: «لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها». Кешнашна тӀе а дизна ламазаш ма дойлаш, царна оцу кешнашна тӀе охьа ма хуьйшийла шу аьлла. ТӀаккха и дӀайоккхучу хенахь цу тӀе теший, тӀе товжар, цхьа цунаш хила делла, цунах тера догӀур ду аьлла. Иштта. Амма уьш болчу, нах болчу, Ӏаш болчу меттехь цигара буц хьалаьцча, цунах къугӀа долий, доккха хӀума хуьлуш далахь, и цигахь церан Ӏадат далахь, иза тӀехьа буц дӀайоккхуш цӀанъеш, кхин новкъа хӀума дац. Далахь, цу каш тӀе а ца таьӀаш, цу тӀе ког ца боккхуш, цхьаболчара хӀун ду, и барз бац, боха а бой. Цу тӀе и буц дӀа а йогӀу, юха, и барз юха хьалабаьчча, и хӀуманаш ца лелачу. Барз нисбеш кхин хӀума дац, далахь, охьатеӀуш, хьатеӀуш, иштта и хӀуманаш лела ца дича гӀолехь хир ду. والله تعالى أعلم وأحكم. ТӀаккха кашнаш мел лакха хила мегаш ду аьлла, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам, Ӏелига ша вогӀучу хенахь: «ولا تدع تمثالا إلا طمسته ولا قبرا إلا سويته». Цхьа а цӀуш елахь, идол ма йиталахь, иза дӀайоккхуш бе аьлла. Йохуш, дӀайоккхуш бе. ТӀамс боху, цхьа, цунна тӀехь йиллина йолу сурт хӀума ю, шарина дӀайоккху-кх иза. Идол йолчу дӀайоккху-кх иза. И боху ду, иза йохе аьлла цхьаболчара. Иза каш а ма дитта, иза нисдеш бе аьлла. Иза каш тӀехь хӀуманаш дарий, гӀишлош ярий, иза дика лоруш, мегаш доцуш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела кешнаш муха хила дезаш ду? Я лаьттаца нис хуьлу уьш, я кхидолу кешнаш царний, кешнаш хуьлу уьш, кешнаш царний нис хила дезаш. Кхидолу кешнаш хьакъаьсташ хила дезаш дац-кх уьш. И ду-кх цигахь Ӏеламнаха олуш дерг. Кхидолу кешнаш хьакъаьсташ хила дезаш дац уьш. Цу цхьа яккхий гӀишлош еш, и хӀуманаш и лелар дика дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Кашнашкахьа, цу керта вахча, цуьнга ала деза гӀиллакхаш вай дийцира хьалха, кхин сов даьккхина цигахь деана хӀума дац. мангал тоьхна буц дӀайоккхуш, цигахь хӀума далахь, и дӀаяьккхар а кхин башха новкъа дац, валлаху аӀлам. Рияан салават динчи ял хуьлу боху болуш дуй? Цхьамма олуш хезнера суна, рияан салават. Рияан дича цхьа а хӀума дац. Рияан дича цхьа а Ӏибадат кхочуш ца хуьлу, рияан дича. Иштта Ӏибадат дан а дац вайн. Ӏибадат Делан дуьхьа хила дезаш ду. Салават ахь дуьллучу хенахь, доӀа деш ма вуй ахь Деле. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Цуьнан маршо йоьхуш, цуьнан доӀа деш ма вуй ахь. Делан шен дуьхьа хила дезаш ду ша Ӏибадат. إنما الأعمال بالنيات. Цхьа йолу Ӏамал ниятчуьнга хьаьжжина ю. Аятул-Курси хӀора ламазан деша дезаш ду, хӀора ламаза тӀехь тасбихь тӀехь доьшуш ду Аятул-Курси. На каком языке разговариваешь? На чеченском. На своём родном чеченском прекрасном языке. ЖамаӀатаца доӀа дар магийна дуй? ЖамаӀатаца доӀа, амин олуш доӀа дар хӀуманна дац. Хила асхьабашкара деана ду, догӀа доьхуш хенахь, цхьа меттехь доӀа дар кхин, жамаӀатца доӀа дар кхин, сов де аьлла, кхин ца мегаш хӀума дац цигахь. Кешнашка зударий баха мегий? Кешнашка зударий баха мегий, ца мегий аьлла, Ӏеламнехан чӀогӀа къовсам болуш хаттар ду. Цхьаболу Ӏеламнах цхьанна а магадеш боцурш а бу. Ӏайшас дийцина хьадис ду цигахь. ТӀаккха делахь, иза цхьаболчара, и ца магадара, цу хьукам дӀадайина ду баха. كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها. Со вара шуьга кешнашка ма эха бохуш. А хӀинца гӀолаш ду, تذكركم الآخرة، تذكركم الموت. Шун эхарт дагадоуьйтур ду, валар дагадоуьйтур ду аьлча, цу юкъа зударий шаберш боху. Делахь а дукхахболу Ӏеламнах магадина царна баха, цига боьлхучу хенахь, оцу кешнашкахь лело дезаш долу гӀиллакхаш дац уьш цара лардийр делахь. Лардийр дацахь мегар дац царна. И вогу ду. Бакъ-бакъана оцу каш стагана тӀе а кхоьруш, цунна къамелаш деш, юха боьлхуш, юха цигахь кашамаш ийзуш, шайн коьртара хӀуманаш хьайогӀуш, цӀогӀа детташ, боьлхуш, беллачаьрга кхойкхуш, и хӀуманаш цара лелахь, иза мегар дац. Ишттанаш цӀа Ӏан беза. Массо а хенахь, لعن الله زوارات القبور. Делан неӀалт хуьлда массо а хенахь Ӏадат лаьцна, оцу кешнаш лелаш болу зударий ша аьлла деана хьадис ду. Иштта Ӏадат лаьцна цу кешнаш лела мегар дац зударий. И оьшуш бац уьш. Наггахь яхана, доӀа дина, цигахь долу гӀиллакх лара а дина, кешне массаьрга салам делла, Дала къинхетам бойла шух, шуна тӀе догӀур долу тхо аьлла хьаеача хӀума дац, делахь а иза сайга хеттарг дича дукха йогӀуьйтур яцара. Шен чохь доӀа деш, шен беллачарна тӀе сагӀина хӀума лууш, ша Къуръан деш, ша дика Ӏамал йича, Деле доӀа деш, шен беллачарна иштта лелачу гӀолехь ду цига тӀегӀуьттуш йолу зударий. ХӀунда аьлча Ӏилман йоккха разногласие йолу дела боху ас. Говр, бежан, уьстагӀ яа мегаш дуй? Бежан, уьстагӀ тӀехь цхьа Ӏеламнехан къовсам бан бац, говр мега ца мега аьлла, жимма къовсам бу цхьа хьокъехь бен. Абу Хьанифатан мазхӀабехь болчара мага ца до яа. Цара хӀун боху, الخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Говрий, бӀаьрзий, вирий. Шуна тӀехаа йина ша, шуна хазаллина йина ша. Роскошь олу цунах. Иштта йина ша аьлла. Далалатул икътиран олу цаьрга. Цу йистехь йолу вир даа мегаш долчу, бӀаьрза яа мегаш долчу, говр хӀунда мегаш ду яа аьлла. И олу цара, далла до цара. Иза мегаш ма дац, уьш мегаш ца хилча олий. Делахь а дукхахболу Ӏеламнаха магийначара хӀун до? Пайхамар заман чохь, نحرنا فرسا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكلناها. Пайхамар заман чохь, пайхамар хӀусамнанашха дуьйцу, оха говр урс хьаькхна еара оха аьлла. ТӀаккха, цундела, цу хӀуга яа мегар хилар гойту хьуна, делахь а. Цунаха и важа уьстагӀий, газий, бежаний, уьш эмкаллица, уьш санна массо а хенахь юуш йолу яа ца хилла иза. И цу оцу хьадисо кхин хӀун гойту хьуна, оцу заман чохь цхьа кхин яа йоцучу меца хан йолуш хенахь йиъна ю-кх цара и гойту. Массо а хенахь урс хьокхуш юуш церан даар ца хилла иза. Амма яа мегий аьлча, яа мега. ХӀунда аьлча говр хохкучу хенахь ког кагло, ког кагбеллачул тӀаьхьа цунах дов ма а ца хуьлу, и та а ца болу, чӀогӀа бала хьоьгу цо. Иштта кхидерг церан тач чӀогӀа къиза ма каглой церан ког. ТӀаккха травма чӀогӀа хуьлу церан. Оцу меттехь урс хьаькхна, йиъча хӀума дац. Амма цхьа бекъий кхиа еш дац, бекъий кхиа еш, юха уьш дӀа чу а еча, царах колбас, иза ца лелачу гӀолехь, хьарам ду ца боху, ца лелачу гӀолехь ду иза. Оцу хӀуманна кхоьллина яц уьш. Уьш хӀун ду-кх? «لتركبوها وزينة». Шу тӀехаайи, шун роскошани кхоьллина. «ولا يزال الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة». Говран хьаьж юккъехь дихкина долу дика ду, къематде даллалц хедар дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Яа ца йиъча, кхин шортта яа хӀума яма хӀума бежан ду, уьстагӀ бу, уьш яй вай. Валлахь, хьарам ду ца боху вай, волахь дерг. Ва Ӏалайкум салам. Каш тӀехь Ясин дешар муха ду, весет дина хилча? Каш тӀехь Ясин дешар бу болуш деана ма дац. Гола лакха йолуш хача йоькхина Къуръан деша мегий? Гола лакха йолуш хача ма ца хуьлу, цунах шортиг олу уже. Гола лакха йолуш иза гола тӀекхаччалц Ӏоврат ду, голаний цӀонган юкъахь дерг. Хьакха яцахь, тӀе хӀума яцахь, мегар ду голаний цӀонги къайладаьккхичарний. Кхин лакха ца хилчарний. Амма иза и мегар ду боху ду, и чӀогӀа дезош дац иза. Ламаз дечу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, белш тӀе цхьаъ кхосса аьлла-кх, белш тӀе хӀуъа кхосса, цхьаъ кхосса аьлла. ГӀиллакх ма дуй, кхин а, хьуна шарӀангахь цхьа ваджиб долу хӀума хуьлу, хьуна тӀедиллина ваджиб ахь ца дича ца долуш. Хьан кхин хӀума яцахь, хьайн ламаз дечу хенахь, и голаний цӀонги юкъа дӀа а къевлина, хьан ламаз дийр ду, кхин хьан яцахь, хьан ламаз кхочуш хир ду. Но хьан яа йолуша, Аллахьан хьалхашка дӀахӀотта мегар дац. Иштта Делан дош, Къуръан доьшуш меттехь шортиг йохна вахийна, Къуръан доьшуш иза цхьа гӀиллакх ца хилар ду иза. Къуръан доьшуш муха Делан дош ма ду иза. Ламаз а эцна, къибла дӀа а вирзина, хаза Къуръан лакха, цӀонга лакха хьала а айдина, иштта деша дезаш ду Къуръан. Делан дош ма ду и, Аллахь хьоьца къамел деш ма ву. مرفوعة مطهرة, хьала айдина ма ду иза. ЦӀена ма ду иза, массо а бочунах цӀена долу Къуръан ма ду иза. ТӀаккха иштта ламаз деш хуьлийла хьо. Цундела хьажал вайн цхьа хӀума ду, хьалха баккхийчу наха и аьлча, коьрта хӀума дила аьлча, коч лагашат къайлабоккху, иштта коч юха аьлча, вайн цхьа новкъа догӀур ца кхетара. Хьо жайнаш кего волу аьлча, жайнаш чохь деана ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, массо а хенахь цунна духар шуьйра а дара олу догӀу цунна иза. ДегӀан мешай къайлабоккху коьртахь хӀума туьйлар цо, чалма лелайора цо аьлла деана ду цара. Аьлла. ТӀаккха цхьацца болу Ӏеламнаха хӀун олу, коьртахь хӀума ца лелар муруат ца хилар ду олу цу заман чохь. Но иза хӀо заманга хьаьжжина ду аьлла цо. Цу заман чохь, хьайн баккхий болуш имамаш болу заман чохь коьрта хӀума ца тиллара, боьршачуьнгахьа, иза къонахчуьнгахьа товш доцуш долу хӀуманаш ду олуш хилар бац цара. Нахана юкъахь воьдучу яа ма яара олуш хилар цара. Иза яа ма уьш, воьдуш хилча, иза товш доцуш, боьршачуьнгахь товш доцуш долу хӀуманаш ду олуш хилар цара. من خوارم المروءة олу цара цунах. Цундела, хьуна цхьа хӀума хьанал ду аьлча, иза дац хьуна, ахьа, хьуна шарӀо цхьа ваджиб дерг ду, хьо ца ваьллачу хенахь, хӀара йиллича хьан кхочуш хуьлуш. Амма мустахьаб дезош дерг ду. Дезош дерг хӀун ду? Доьхар шура хилар. Дохар шуьйра хилар. Боьршачуьнгахь. Шуьйра-м хила дезаш ду, делахь а, вай бохург ду, пхьош деха хӀуманца лелаяр, пайхамар деха хӀума лелийна хилар, коьртахь хӀума лелаяр. Иза хаза, и суннатехь ду иза, дезаш долу хӀуманех ду иза. Ткъа тӀелеттур бог, вай ца боху цхьа болх беш хуьлийла, цхьа спорт еш хуьлийла, цигахь дерг ца дуьйцу вай, цхьа шен воллаг цхьа. Амма нахана юкъа ара волчу хенахь боху вай. ГӀиллакх дерг. Иштта зударшкахьа, мегаш, иштта къевлинчохь мега делахь, кхоччуш дерг, пайхамар тӀеэцна ма еана иза, иштта, муха хилча дика ду аьлча. Лаьттахула текхаш, оккхул лекхал пӀелг билла лаьттахула текха-текхаш хила езаш зудчун и хӀума. Ваджиб дацахь а, къайладахча делахь, и лекхал текхаш хилча, волехь дерг ду аьлла. Ду, тӀаккха бусалба вежарий оккхул мажа а йина, тӀелетта футболка а юьйхьна, доцу пхьаьрш а дина, амма, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ТӀаккха иштта, там бац лела. ТӀаккха хьоьца лерам ца хуьлу хьо иштта хилча. Хьо суннат тӀехь ву бохуш, суннат лелош волча, хьан мажа лелош хилча, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа хаза ца хуьлу-кх иза, тӀелетта хӀуманаш юьйхьна, вахьтаьрча, бухуш, хьатаьрча, гайгуш, беш, зудчун дуьйцуш дац вай. Зудчун кхин окху дӀа къайлабаьнна хила безаш бу зудчун, шуьйра хӀума даш царна. Иштта хӀуманаш тидам бан беза цигахь. Ламаз тӀехь, Ӏарбо маттахь, ламаз тӀехь вай хьан массо а хьалха дийцар де, ламаз тӀехь, Ӏарбо маттахь бен ма де доӀа фарз ламаз тӀехь. Суннат ламаз тӀехь, нохчийн маттахь луучу, хьайн маттахь дарчу, цхьа а ма дац, де гӀоле хила там бахь, хӀун дуьйху а хууш. Жинаш а лоцуш а хуьлу, лоцу-кх жинаш вайнахь. Медицинский агӀор хӀун ду ца хаьа суна, жинаш лоцу. Алла реза массарна хуьлда. Къайлахь никахь дан мега йоӀ реза ялахь. Къайлахь бохург ду хӀинца, шарӀангахь хӀоттийна болу бехкамаш бац. Цигахь йоьдуш ерг, ялуш ерг вовшах реза хилар, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг шиъ теш а хила веза. КхозлагӀниг аса йоӀе вали вуй, да валахь, деда валахь, ваша валахь. Цара, уьш реза болуш, церан пурбанца царна яха езаш ю иза. И важа, доьалгӀаниг а махьар. Ткъа цхьаболчара махьар, дала дезаш ма ду, иза соьгахь цхьа хеча хӀума дац аьлла. Иза хӀуманаш кхочуш хилчахьана къайлахь ца хуьлу иза. Йоьдучу оцу йоӀе цӀеранаш буй, царна хаа хууш яха езаш ю иза. Да валахь, деваша валахь, ваша валахь. Иштта никахьа, иза кхочуш ду, иза цхьа къайлахь дац, хӀума дац. Нахана ахь ца хаийта, нахана хаийта деза аьлла хӀума дац, хаийча дика ду. Пайхамарс: «Авлим валав биша», аьлла-кх, той хӀоттае, уьстагӀ бе аьлла. Цундела хаза де кхочуш дерг иштта дезаш ду иза. Амма, иштта цхьа аьтту ца нисбеллехь, я цхьа агӀо цигахь ялахьа, йоӀе вали реза а волуш, шиъ теш а волуш, ахь ялича, къайлахь ца хуьлу. Амма вали а воцуш деш долу никахьаш уьш мегар дац. Уьш, дукхахболу Ӏемина магийна дац. Иза хьажа доцург ду. لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل، аьлла: أيما امرأة نكحت نفسها بغير إذن وليها فنكاحها باطل, бан дукха хьадисаш даьхкина, шен вали реза а воцуш, цо никахь дахь, цу никахь галдаьлла хир ду аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха уьш бух болуш, и хьадисаш бух болуш ду аьлла, дуккха Ӏеламнаха бу, дукхахболу Ӏеламнаха магийна дац и хӀуманаш леладан. Иза, цундела, шеко ца лелийча гӀолехь долу хӀуманаш ду уьш. Цунах тӀаьхье дика хир яц цунах. Лучча цхьа хьанал дерг цӀенаш реза болуш яла еза. Валлаху аӀлам. Цунах сингаттам хир бу. Зудчун теш хила веза аьлча, ца веза. Хилча, дика ду иза, но зуда юьтучу хенахьа цхьа а теш хила ца, цхьа а теш воцуш Ӏийча, йитан лоруш ю иза. Ас йитан хьо аьлча, хьан долар йолу иза. Цул тӀаьхьа, Ӏиддат лардан деза. ТӀаккха зуда йитча, зудчунна дӀахаза деза иза. Цунна дӀа ца хезча, зуда йитан лоруш ду. Зудчунна дӀахезна дац, ахьа элакх, ахьа хьайна цхьа уллехь. И зуда шу теш долуш йитакх ас аьлла. Я уьш теш боцча, ахьа йитан аьлла, хьан багара даьллакх иза. Ахьа цунна дӀахаара, дӀахаале хьалха, и зуда йитан лоруш ю. Саласун, кхоъ ду, جدهن جد وهزلهن جد. Бакъал аьлларг, бегаш аьлларг бакъал лоруш ду цигахь аьлла. Зуда йитари, яхийтари, лай паргӀатваккхари. Азкарш гӀуллакх дӀаяла. Цхьа хаттар дӀадерзадо вай, всё. Цхьа хаттар дӀадерзадо вай. Цхьа хаттар жоп дӀадерзадо вай. Азкарш гӀуллакх деш йолаелла лелаш деш мега, мегар ду азкарш гӀуллакх деш, мегар ду дера, Дела хьехам беш, хьан чохь гӀуллакх деш, ну, хьокхуш. Цхьа проблема хӀума дац, новкъа хӀума дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ВуьтӀа дӀадерзадо вай, дакъаллачалла Ӏалаш дойла.